Alternativa des nha vida é disliga nha emoson Pamodi sufri na pasadu Nos tudu ten kel trauma Kel argen eradu Ki abri kel nos vida ki nun tenpu inda ka fitxa Medu torna magua Mi prifiri nen ka riska Pasa di kama en kama Senpri ki xinti karenti Ka ten mudjer ki txiga Si bo ka omi sufisienti Bo faze-m pensa diferenti Ta nase un flor na lixu Basta rega kel simenti Dja N sta prontu Prontu pa N larga tudu Un obrigadu sinseru Akredita ben la di fundu Nha maior prizenti É un futuru ku bo djuntu I bu kre ser mudjer di omi más filis di mundu. Hello hello tudu sigidoris mo ki stadu tudu na paz ku nos oxi nu sta li Rubon Galinha li São Lourenço dos Órgãos nu ben kasa di Pusor Nelito pa nu ben xinta un bokadinhu di na un tereru undi ki nu ata ben aprizenta un bokadinhu un tema diferenti di abitual nu ta ben aborda un bokadinhu Kuzê ki é múzika i stilus di múzika ki nu ten na Kabu Verdi, instrumentus tanbê ki nu tene li ki si kalhar tudu algen ka konxe i un monti otus kuza nu ta ben konbersa di si. Nu tene li Giovanni, nos grandi parseru di a longa data, ne? Giovanni dja dura ki nu konxe, ki dja nu sta ta kaminha djuntu. Dipôs ku profesor Nelito tanbê ki dja ten uns anitu ki nu konxe pur aí, ki nu kontra na kuzas di igreja, na toki, na insaius, na aulas di múzikas ki nu ta daba pa grupus kural, tudu kela. Nton dja nu ten un konvivénsia asi razoável. I dipôs la kel otu ponta la nu tene algen ki nu ka meste fla nen nómi pamodi nhos konxe, ki é Ilena, nos artista, nos mentor di enpreza di prujetu HLV Arte. Nton, nu sta di tudu reunidu pa nu ben mostra nhos un bokadinhu kel ki é di nos. Nton, nu ta kumesa di nha direita, di más nos más pikinoti li. Bon, ami ami é instrumentista. Ago, na nha banda N ta dizenpenha funson di baixista i nha instrumentu priferidu é baixu, mas tanbe N ka ta skese di gitara tanbe, né? Foi el ki abri-m porta pa instrumentus di korda, mas ki abri-m porta pa mundu di múzika mesmu foi flauta, undi ki N tevi nsinamentu di es sinhor li, el ki pô-m na es mundu li. I nton N sa ta kaminha poku a poku, é isu. Exato. Ma bo tanbe bo é skritor i konpozitor, ne? Ya, N ta skrebe tanbe alguns kuza si, inda N ka lansa si, mas. El ten un super voz, el ten un voz sábi agora. Agora pa nu explora-l, pa nu tra di kantu. Pois, pois, pois. Ma dipôs bu ten apresentadu algun tema di bo si. Então sta bon. Ok, di gosi agora nu ta pasa la pa pa nos professor Nelito ki pode papia-nu un bokadinhu el é kenha tanbe. Bom dia, ami é Nelito, quer dizer, nha nome completo é Manuel de Jesus Ortega Muniz, nascedo e criado nes txon di Rua Galinha, ki fladu ma é un lugar ki galinha ta garbata ti ki kontra posu si donu. I kenha ki ben, galinha sta disponível, ka so galinha, galinha ku ovu, ta fladu kuku pari sen ku, sen ku pari kuku, kel-li é adivinha. É, sin, ami. E é professor aposentadu desdi 2018. N trabadja primeramenti komu y kontinu na skola di di la na siklu di Somara. Txeu algen pa la debe dja konxe-m, po txeu minus pasa pa nha mo y inda di vez en kuandu nu ta kontra. Dipôs N trabadja na siklu di 86 a 2000 a 1994 N entra na N ngresa na professor. I N faze Institutu Pedagójiku na 2000, N faze IUE, ki é konplimentu di lisensiatura, na Praia na 2011, N tirmina na 2015. E nu foi kel primeru grupu, pur isu ki no nu fika si kalhar ta dadu di un ladu pa otu, mas prontu nu ganha un bokadinhu. Tanbe ami é kazadu, pa idadi dja N ka meste fla, mi é pai di tudu kes mininu sta li sin, N ta ser asi. E N ten 5 fidju, 2 femia ku 3 matxu, e mi tanbe é mutu rilijiozu e kela é algu ki senpri djuda-m pamodi mi N ta dizenpenhaba monti funson na igreja, prizidensias di un monti muvimentu. E, mas sempri mi na, na, ker na institutu, ker na IUE, ami era di kes primerus midjoris alunus. Pur isu, e, igreja ta, ta djuda, nu ka pode da diskulpa, pamodi tanbe nu, nu ten kel ladu spiritual ki debe ser ekilibradu ku, ku parti material. Ku parti material, exato. Pur isu, e, múzika N gosta e é nha, é nha fraku, é nha paixon, si, si N ka kanta N ka ta bibu. Às vezes N ta kanta, o ki múzika ta kanta, N ta txora mi só. Principalmente ku kes múzikas antigu ou ku kes múzikas ki, ki, ki marka-m na alguns momentus. Pur isu, e, nha, nha mudjer txoma Edna, el sta na bera li. E dipôs nu sta li en família pa nu partilha un bokadinhu da dakilu ki nu, ki nu sabe. E, e ka nun skola, si kalhar, a priori, mas prontu, ta da pa nu partilha nos un bokadinhu di kel ki nu ten. Klaru, Obrigadu. klaru, klaru. Izatamenti. Mas e Nelita, bo múzika, modi ki bu ganha kel kel paixon la? Kontanu mas la di bo é mas antigu ki di Giovanni, bo di bo é kes Pois, pois. la na kes tempu undi ki difikuldadi era maior inda di ki oxi, ne? Modi ki foi kes primerus kontaktus ku instrumentu, kal instrumentu ku prindi toka di primeru, asi? Bon, falandu di di múzika, mi dja é di é di família di múzikus, uma família Orte, konxedu pa tudu kau, tanbe pa pa ladu di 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 nha pai ki era ki era ki tinha tanbe un família ki ta fazeba rezas pa pa tudu kantu di di ilha di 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 Santiagu. Dja múzika sima ki ki dja N ten el na nha na sangi. E mas prontu e infelizmenti devidu a a a pobreza mi dja N ka N ka tevi kel xansi sima kes otus tevi, kes otus nha nhas primus pur izemplu. Ami uniku kuza dja go ki ki tanbe N tenta djuguta kos é nha vos. Na papia N sta ka ma na kanta ku ku na lé kel tanbe go nu ta nu ta torra nos paus nos Torra nos Pois, pois. E mas prontu foi foi asi e e e ku kontaktu ku ku instrumentu N ta N gostaba pabia N tinha un primu ki ki nos é mas o menus kolega isu ja N staba na na nha na nha adolesensia txigandu pertu di di txiga joven e e tinha el dja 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 tinha gitarra pa e pasa pa siminariu Dipôs e tinha un gitara ki e kre ki e kre inpristaba mi pa N pa N prende, mas di dividu alguns kuzas ki pasa ku el, prublemas psikulójiku, di dipôs e amiasa-m pa N manda-l se viola, aliás nu konbina ma e ta bende-m mi viola pa 5 mil escudos pa N paga-l 2500 di kada prestason, ma mi N ben ku viola nen ka ten un simana pa N paga-l primera tranxe, dja e e amiasa-m ma si N ka manda-l se viola mi ta ben mi ta da-m ku el na kabesa, dja prontu dja. Dja por isu nha instrumentu, nha instrumentu preferidu é é sopru. É sopru, undi ki abri-m kaminhu tanbe é flauta, foi nha nha irma ki ki da-m primera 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 flauta, el é freira, el ta el ta staba na Purtugal, komu tanbe sabe ma ma N gostaba di kanta, el traze-m, mas sen ninhun orientason, N tioto, N tioto, N tioto. E mas dja dja gosi N ten ten konhisimentu mas o menus e so sobri e uzu e e manuzeiu di di flauta. Kela é nhas instrumentus preferidu pur isu ki dja sopru N ta e. Ma bo yo li Kabu Verdi pur izemplu nu ka ten txeu preferensia pa pa instrumentus di sopru sai, sobretudu Bu ta bai na monti kau, algen kre prende toka viola, kre prende toka e djambé, e baixu, e kes bateria, ne? Mas instrumentu di sopru ka ta mutu insentivadu pesoas a prende a prende toka. Mas e pamodi kel-la nu pode nu pode oia ma e pesoas ka mutu ten konhisimentu tanbe di kantu instrumentus di sopru izisti o kantu instrumentus e li na Kabu Verdi ta uzadu na muzikas di sopru, ne, sobritudu. Mas abo pusor bu pode mostra-nu I lisensinha nu tene alguns dja ki bu pode fla-nu nomi, bu pode ba arma splika-nu si e kuse pa pa pesoa ba ta konxe, sobritudu juventudis ki ka mutu ka mutu konxe-l si. Ok. Nu ta kumesa si kalhar pa flauta. Pamodi flauta é un kel-li é flauta di bizel ô enton flauta dosi. Bo ten dentu di di kel gama li ten kontraltu, ten tenor, ten baixu. Na grupu di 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 flauta dosi, ma ten dja kes kes flauta ki é más ki é más nu pode fla más sofistikadu pa pa ntende ki dja é flauta transversal ki ate tenpu N tinha li ki nha ki nha amigu npristaba mi mas prontu komu é npristadu algen Klaru si kuze ta ten ki guarda na si kasa, N ka guarda-l el. Mas tanbe el el dja é mas, el ten mas mas kanpu di bu splora. I po kel-li tanbe el ta toka, nu toka tudu múzika. Bon, nos nu sabe ma ku seti notas naturais, ki é di dó a si, más sinku notas ki é asidentadus, ta faze 12 notas, ku 12 notas nu ta toka tudu múzika. Pur isu ku flauta nu ta toka tudu múzika ki nu ki nu ki nu kre. E dja é más é más básiku, mas prinsipalmenti pa pa kriansa é inportantísimu, pamodi e ta dizenvolve algen tanbe kapasidadi di audison i di audiason. Bu ten audison, ten audiason, ke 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 kel kapasidadi di di skuta pa bu distingi di determinadus notas. Pur isu, pa kriansa é fundamental. I mi, pa spiriensia, pamodi mi ki lansa flauta, flauta tinha na skola, mas ki lansa flauta, prinsipalmenti dja kes ki é mas, ki nu ta fla mas sinplis, mas ki é mas perfeitu, foi mi na skola di Son Jorge, kantu regresa na 2003. I li N tevi várius mininus ki inxina, mesmu tanbe na igreja. Kel-li é flauta. Dipôs, flauta dosi. Obrigadu. Dipôs, nu ten kel-li ki é klarineti. Klarineti é en si bimol, bo ten en dó, ten tanbe en mi. I klarineti el é konstituídu pa un, dôs, três, kuatru, sinku parti. Kel-li é kanpánula, kel-li é korpu inferior, kel-li é korpu superior, kel-li é barileti, kel-li é bokilha. Bokilha ten palheta, ki sen palheta nu ka ta toka, i ten abrasadera ki tanbe ta djuda. Mas ael e ta alonga 4 oitavas. Ki na prósimu, si nu tiver oportunidadi, nu pode ten un dia pa nu ben pa nu mostra tudu si versatilidadi. Kel-li é klarineti en si bemol. Kel otu li tanbe é un otu instrumentu ki txoma saksofoni. Mas kel-li é di kes más antigu, kel-li é relíkia. Kel-li é relíkia, é nha manu ki tinha el pa la pa baxu kama. N bai kel dia N pega, ami é kuriozu, N pega N sopra sai pa pa kual. Dja e tanbe é un saksofoni en si bimol, bo ten ten saksofoni altu, porque e senpri en si bimol ten kel kel parti di txoma tudel, kel-li é bokilha sima Clarinete, kel-li tanbe é abraçadeira e ten si si palheta. Palheta dja tanbe é más é más lar más grandi di ki kel otu. Dipôs kel-li é é é kanpánula, el dja el ka ten. Dipôs el ten xavis ki ta ki nu ta uza pa nu faze notas ki nu ta kre pa nu toka pa nu toka. É bunitu. É bunitu sin. É é bunitu kaba mi nha nha manu é nha manu, é nha foi foi nha pai, é é nha nha padrinhu i nu nu ten un amizadi ki enfim. Es ta sai algun nota la? Ta sai sin. Agora N ka poi Bu ka poi palheta? N ka poi palheta. Palheta sai dentu mala. Di ki modinha? Pa panha kel mala la bu poi. Ah, nton, enkuantu se pa son tanbe nu nu pode tra so so kes kes notas mas o menus. Pamodi tanbe na inisiu N ka fla bo, mas suma ta fla mi Misael panha nsoladu. Nsoladu relativamenti a a forma di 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 sim. Surpresas. Purtantu, ael Nu nu ta mete-l na boka, nu nu ten ki uza denti di di frenti pa nu kasa pa di pa riba i nu ta faze ma nu ta morde bexu pa palheta fika riba del, ok? Agora tanbe prátika. sta inda lebi. Mas mi so dentu di nha di nha kuartu N ta toka, Giovanni ka ta obi-m, si obi-m e ka ten nada fasi, pa e fla ma ti sa ta konta ku si. Mas e si, N ta ba ta ranha inda. E so mudjer ki ta. Nau, N ta fitxa porta kes bes. E ka ta obi. Ah, tanbe palheta, es ta fla pa modja na na un kopu di agu antis di uza, mas kualker palheta di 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 banbu, ten tanbe palheta di plástiku. Ok, nton es ta fla mas komu nos nu ta poi na boka, es ta fla pa nu modja-l ku nos própriu saliva. Ka meste buska kopu di agu. Ka meste leba, mas tanbe bokilha ku palheta debe ser pesoal. Pesoal pamodi ka pamodi pa nu fla ma nos é soberbu, mas pa nu proteje saúdi prinsipalmenti di otus. Olha, você tem sabedoria. Aquele só coisa que nós nunca sabe. Kal ki é funson di palheta la? El ki ta pison sai. Exato. Awe sima ku ta sibi, abo sen denti bu ka ta sibi. Pois, dja é ka sima palheta di viola. Kes otus lé só, el ta termina só nota, bom, el ta manda som, kel li ta termina nota, kel som ta, kel som ta bate. Ok? El ta manda kel nota la. Dipôs li bo ta ba ku som. Ta dizenha la dentro. Ya. Amigo, N ka sta mutu pode, pa favor longa un kuza Di prinda? Di prinda. Ago el go dja dja ndura nka nka kuzal ten pe abri son. Dja la un gaita la. Kila kila ta sopra dipus. El la el dja pa kume katxupa. Kila si pa kume katxupa ka ta da. Kasidja bu ka ta konsigi. Mas ael é mutu más sinplis di ki klarineti é mutu más sinplis. Pur isu ki es ta fla pa bu trena klarineti, ma kualker klarinetista ta toka saksofoni sen ninhun prubléma. Pamodi ael bu ta toka di dó I sexta ô oitava basta bu kalka kel kel xavi li. Enkuantu ki na klarineti bu ta faze primeru dó é di un forma, sigundu dó é di un otu forma, i aliás si kel si si sigundu oitava é di otu forma, terseru oitava é di otu forma, dja pur isu é más izijenti. Pur isu ki N sta tras di un di un algen, algen ntende kóntu ten un un un. Un jerenti ki ta jeri, ki ta reji, rijenti di banda, el é di São Domingos, e txoma del si, N ta fla li, si pa e obi propi pa e resebe-m, pa e da-m kel toki. Dja kumesaba da mi, tantu sin, dja N ta spera. Ago so ki N sa ta da-l un tenpinhu pa N ka fika mutu fastentu, ma si e obi, É un alerta pa el txiga na mi pa nos afrontá. E aí é pa nu pô paxénxa, poi ten ki ti kebra. Ti kebra. Inda ka bai. Inda inda ka bai. Pa ti ki. Kuazi. Bon, si si N pega-l oji di manhan e ta abri ki ya Ta fika e un ta son e sabi. ta fika un son más sabi. Yeah. Mas prontu, pa konxe. Nah, pa konxe é sufisienti. Sabi, Na son, na múzika sa fika sabi. Ok. Mara-l dretu li. Nton, éra kel-la más ô ménus, Misael? Sin, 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 é kel, é kel-la. Nes mudéstia Inda falta, inda falta más dos inda. Ah, kel-li, el dja, si, si nu odja, é kunpanheru di, el dja, é, sin, dja, tanbê el é pa sopra, pa sai dja é ka sima pianu, dja bu ten ki ki sopra i e tene teklas i ten kes ki ki é mas grandi bo sima pianu ten kes ki ten ki ten pianu ki ten teklas mas txeu e ten mas mas alkansi nton kel li ta txoma kes teklas es é teklas brankas es é so notas naturais kes otu li é so kes notas si nu sa ta subi é sustenidu ki ta aumenta meiu ton si nu sa ta dixi é bimol. Nton, li sin sin, dja si si nu kre kre faze skala kromátika, li sin nu ta faze. Tanbe na flauta tanbe nu ta faze. Mas dja kes kes flauta, ku lisensa, kes kes flautas ki ten dos buraku li i dos braku au ladu, ten un do di di kada kes li ten mas dos mas un au ladu ki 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 é mas pikinoti, dja ta fasilita na faze dó, dó sustenidu. Ré, Ré sustenidu, Mi, Fá, Fá sustenidu, Sol, Sol sustenidu, Lá, Lá sustenidu, ta txiga na Si, Dó. Bon, eu sabe ma di Mi pa Fá é meiu ton i di Si pa Dó tanbe é meiu ton, dja ka ten ki. Pur isu, é kes 12 li ki nu ta toka tudu, tudu múzika. Ok. Ta faze Dó, Dó sustenidu, Ré, Ré sustenidu, Mi, Fá, ki dja ka ten pamodi di di la é meiu meiu ton, purtantu mi mi sustenidu é Fá, Sol, Sol sustenidu, Lá, Lá sustenidu, Si, Ah. Acho que salta, não? Não salta. Aí, ó. Lá na. Ah. Lá na coisa. Ah. Fá. Fá. Fá sustenido. E, obrigado. Sol. Sol sustenido. Lá. Lá sustenido. Si, Dó e mi. Tá? Exato. Agora só que está incompleto, mas boquilha também. E, mas também tu, tudo instrumento de, de, que, que minha mano tá, tá, tá usava, bom, ele, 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 ele é músico, ele é músico, ele, ele foi, foi, foi seminarista, ó, quem tranca, é ele quem é Porto Seguro. Tá? Exatamente. Ele, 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 ele já tem técnico, ele já ele tá pegar o música sem, sem in, in, instrumento, ele tá fazer o seu solfejo, ele tá, tá ele já é que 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 que, que seminaristas, ele foi a única coisa que que duele é canto que estava aí já me cacha Kantu gregorianu, gregorianu, kel dja ki ki el fla mi fika ku dor, É ku un dor. kantu sublimi. El é sublimi. Nton, kel otu li tanbe ta fladu gaita di boka, ma se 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 nomi ki nu ta atxa é armóniu. Armóniu. Se não usa gaita di boka na internet, N ka sai si nu ta atxa. Lembra tanbe nu ten dó li sin. Ré, mi, fá, fá, sol, lá. Também ka sta pratu, mas pronto, é mais ou menos. É mais ou menos aquele escala. Ah, aquele escala. Bu ta ben explicar-nu gó di percussão. Ah. Mas antes Giovanni gó ten papianu más di guitarra também, ki ta da nota, então pa di guitarra ku baixo sobretudo e teclado e o papel del mais ou menos também juntando aquela, né? Mas Giovanni ta papianu di guitarra ku baixo, mas el tene guitarra li sempre flanu ku se, kes kuza assim, sabe? Kes detalhes mais ou menos. Ya, bon, kel-li é gitara, gitara é, bon, instrumentu, tudu instrumentu ten kuza txeu, ten kuza txeu, ago li sin sin N pode mostra nhos, kel-li ta txomadu di korpu ô bariga tanbe, ya, i li sin sin nu ten i tarraxas ô. Regulador. Reguladores. Di notas. Ya. Kel-li é korda, é korda di nylon i un dia el tanbe pa aprendizajen é é más akonselhavel, tipu é más akonselhavel ki korda di asu, po korda di asu dja ta iziji kalu. E li sen sen nu ten kes kazas, kes li ta ya ta txomadu di trastis i kel-li é un gitara semi-akústiku, ael tantu bu pode toka-l akústiku i pode toka-l i Amplifikadu tanbe, ya. Ker dizer, akústiku é ora ki es tene ligadu na Sin, sin. na korrenti ô na kuluna. Li nu ten baixu, kel-li. Exatamente, é mesmu lójika di gitara. Ya, é é mesmu lójika di gitara, pois. Ago, só ki el é un instrumentu elétriku, tanbe nu pode atxa akústiku, nu pode atxa semi-akústiku, kel-li é baixu di kuatu korda, el. El ten alkansi di skala más poku di ki 5 korda, 6 korda. I si nota di li sin sin, nu tene sol, li nu ten ré, kel-li nu ten lá i nu ten mi. Nton, baixu el é un instrumentu di akonpanhamentu, tipu el baixu é modju, N pode fla, el é modju, el. Ta da kel tenperu Ya, final si. a el, a el é pi prinxi, pi intxi Aí ta múzika. fla baixu é instrumento di kurason. Bon, óras ku pô-l na múzika sima Pois, ki ta poi bu baixu, kurason salta. baixu, baixu i bateria es, es é kaziadu, es é Ya, irmon. ya, Nton, ya. é kel-la. Kanpion. Pois. Exatamente, dipôs nu ta ben pô-l a prova. Sim, sim. Agora, dipôs agora nu ten más uns instrumentus li ki é di, ki nu ta fla perkursão, né? Perkursão é tudu kes ki ka ten un, bu ka ta konsigi faze skalas di notas na el, mas ki bu ta toka-s asi di akordu ku ritmu, né? Di akordu ku ritmu di múzika. Sim, a es, enkuantu ki kes lotu li nu, nu, nu ta fla é Instrumentus di altura difinida, a es dja é indefinida. Bo, no, eu no, no, na kel nu ta faze dó, ré, mi, fá, ki nu pode i su, su, substitui kel maior instrumentu ki nu ten li sin sin, ki é nos kordas vokais ku no, ku nos garganta, ku nos boka, ku nos lingua, ku nos denti. Es dja é, segundu João Manuel, es dja é pa prinxi, dja nu, nu, nu ka ta toka el, mas dja é pa poi kel ritmu. Pa da más, más, más vida. Txoma kongas. Kongas, el e ten, e ten konstruídu pa, pa dos pesa ô pa más pesa. Ten, ten un pesa ki é más agudu, ten otu pesa é más gravi. I até ke kel-li ten, kel-li e tene, e ten un suporti, mas normalmenti nu nu pode atxa sen suporti, nu ta piza logu na txon ki nu ta kaza ku juelhu. Kel-li dja pa pa diskansa dja ten ten kel suporti. Es é dos, kel-li é dos, mas pode ten tres. Senpri tanbe nu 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 pode afinais, afinas afinas tantu kel kel un kel-li ku kel otu li. Na Dja N sa ta Dja N sa ta krê skese un bo un bokadinhu. Ah, na na ré, nton tu ten ré, mi, fá. Dja kel otu li ten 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 ki fika tanbe afinadu. Ker dizer, pa pode ten un son más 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 ekilibradu, más más bunitu. I kel otu li tanbe, kel-li nu nu pode fla-l ma é xukalhu, nu pode toka-l si, nu pode toka-l si. Kel otu li nu pode fla ma é grizalhu. Kel otu li é pandeireta, kel-li axu ki ki se diâmitru. É 8, mas pa ke kel li dja pa kriansa, pa algen mas grandi nu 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 pode prokura un 10 ô 11. Tanbe el é é é pa uza e dedu, ta uza dedon i nu nu pode uza tanbe palma. Ok. Nton, kel otu li é é un é un invenson é se nomi é pau di xuva. Si nu fla si e ta lenbra-nu txeu óra ki ta. Mas tanbe nu pode utiliza-l pa otu. Falta kel instrumentu. Tipo Ah. Tem um Kel ki é di téra. Kel é ferrinho, né? Ki normalmenti di Cabo Verde ta kunpanha gaita. Ah, ok. Ta txoma di gaita, akordion. Nton es ten ferrinho ki ta tanbe se son ki tanbe ta entra na na perkurson, né? Na perkurson, isso, aham. Exatamente. Si baguete, mas so ke ke di feru e e Perden dja N ten ki ben inventa, mas el tanbe é di perkuson. Nomi é modi? É triângulu. Triângulu. Ten triângulu, ten kaixa xineza, ten bongô, ki é tipu kongas, mas ki é más Aham. Dipôs ten ten várius. Kal ki é régras ku ta ruspeta? Pa bu faze múzika i primeru bu ten ki ser kriativu, ten ki ser kriativu i tanbe bu ten ki ta konxe melodia i sabe notas, tipu I bu ten ki ta sabe bu tonalidadi, ten ki ta ruspeta un konjuntu di regra si. I tanbe bu ten ki ten bon produtor, kela tanbe kela é esensial pamo alves bu ta faze un kuza akustiku pur izenplu ta sta uma sabi, ma ora ki bu ba leba alves pa studiu kes kes kuzas la alves. I el e pode kre trabadja-u el di si forma, non di bu forma, i ta kaba pa sai ka sima bu ta kre. Dja kel otu ora e txeu konstranjedor, txeu konstranjedor i trabadja múzika é munti trabadju, É munti trabadju, munti trabadju. Ten ten alguns aspecto ki é esencial bu ruspeta, ki primeru ten ki sabe ki múzika ki bu kre, ritmu, Yeah. Dipôs pa bu ben skodje kuzê notas, melodias, pa bu ben kumesa ta. I tanbê oji, na mundu di oji, trabadja múzika dja bu ka ta trabadja pa bo, bu ta trabadja pa algen. Tipu, ô ta bai di akordu ku ku moda alvês. Mas é Tipu, vertenti ya. kumersial. Kumersial, pois. I dja kel ki públiku krê mesmu, nau. Kel mesmu ki bu kre. Sin, i kel ora Nelito falaba di di ritmu, fala di ritmu, i fala di armonia, u fala di armonia tanbe. Ma un monti algen ka sabe kuzê ki ritmu, ka sabe kuzê ki konpasu, ka sabe kuzê ki armonia. I mesmu N ta fla-u, algen ki sa ta faze múzika atualmenti ô ki sa ta ki sta na kes mundu di di produsons más iletrónikus, si kalhar ka mutu tene i kel kes konseitus la ben klaru. Pois. Da-nu so, Nelito, da-nu so algun xeirinhu kuzê ki é kel-la, kuzê ki é ritmu, kuzê ki é konpasu, kuzê ki é ki é melodia i kuzê kal ki é ses diferénsa ku nóta en si, né? Pamodi tudu kel-la é é kuzas diferenti. Bu ta bu ta dimostra-nu so. Na na múzika e ten un un númeru ki é xavi, ki é seti. É seti notas, é seti pauzas ou silénsiu, ten seti sínbulus ki bu ta uza pa bu konpoi. Purtantu, kel-la é é un é é algu ki ki básiku ki tudu kenha ki ki ta kre envereda pa pa múzika pa fase. Múzika é sima matimátika, el é izatu. Pur isu é bon ki tudu kenha ki ta enveredaba tinha minimu di konhisimentu. Nton, ten kes múzikas, na nos kazu, na nos Kabu Verdi, nu ten kes múzikas tradisionais ki más balaladu é kes 3, é funaná, koladera e morna, mas ten mazurka, Ten batuku tanbe ki dja gosi dja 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 subi. Dja tanbe ten ten na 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 ilhas pur izenplu ten london na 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 Boa Vista, ta la abaxu na Fogu, ten un é diversu. Mas pa pa nu sabi kada un ten ten si ritmu, si nu sa ta djobi morna. Por exemplo, ka ten nada na vida. Da un ritmu di morna la. Mas grandi ki amor. Igual comigo. Oi. Ka tem nada nes mundo mais grande que amor. Se Deus ka tem medida, amor é maior. Amor é maior, maior que mar que céu. Luz de meu e de maior. E que eu mas sabe e que que Já recorre, ele que chave e a minha ser. E que eu mas sabe e que que Ai, se perder, morte já. Também, cada música, ali é música dança. Se não for, se não só tá canta morna, baja é morna. Pois. E morna também tem esses passos básicos, que depois também não pode até vivemos explorar passos básicos de cada um de aquele. Exato. Depois não morna mais fadigado, não tá chega na coladeira. Coladeira. Por exemplo, que não pode pegar e é serenata de que Pantera faz. É serenata num luar claro, num 04 que vai aquele cabo. Tadadeli, tadadila. Então, outro. Da. Mais popular. Aham. Da, da. Brigichuchi. Pode ser. Naquele dia tão Pode ser. lindo. Já é mais rápido um bocadinho. Mas depois também não pode até bem jogo. Já na mola, por exemplo, já botar panha que as figuras mais pisadas. Não tem breve que gosta que você usa. Não tem que gosta a partir de semibreve, mínima, semínima, colcheia, semicolcheia, fusa, semifusa. É 7. 7. Aham. Já na morna, não tapanha que esse figura, esse é mais prolongado, mais lento. Mas já, se não chega na funaná, é já é que as notas com ele é mais frenético, principalmente cochipó. Cochipó é sempre seria. Ele já não tapanha ali de colcheias para fim, já que é mais que ti que tri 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 que tem ri um monte de coisa, já é mais. Caso já não funaná, Misael pode dar a ideia de um funaná ali. Um funaná mais rapicado desse tempo ali. Pode ser. De bom, se tem, lá, já por referência, e ele jogou ainda mais, é mais quente, já é café quente, tem chá. Cada funaná que é mais moderno, é mais que é antigo assim. De bom, boca de bom, falei de bom. Não, de meu funaná, de meu mais é coladeira, suri. Suri é aquele coladeira, não? Mano, por não ritmo funaná. Ele não se cantava aquela. Ah, ok, sim, pode ser. É o único ritmo assim. Bom, funaná é coladeira mais rápido. É mais rápido, segura é mais rápido. Não deve ser bom. Ele quando tá por vir. Todo dia rosto runho, todo dia rosto runho na cabeça. Catada, catada. Na mantenha respondeu cima que me cantava. Catada, catada. Tanbe odja nha armun Disperta-l un surizu Sori, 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 sori pa vida Sori, sori, sori bo pode liberta Sori, sori, sori disperta neuróniu Sori, sori, sori ativa bulu Sori, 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 sori pa vida Sori, sori, sori bo pode liberta Sori, sori, sori disperta neuróniu Sori, sori, sori ativa bulu Ok, ok, ok. Agora, inda, inda nu ka intendi dretu, Nilito. Nu ka intendi dretu kuse ki, kal ki é diferensa entri konpasu i ku ritmu. Ku ritmu ki más ô ménus Kal ki é dinâmiku. diferensa? Ténpu, konpasu, ritmu, kes, kes três ki pontu la. Ker dizer, ténpu ki ta ditirminanu ténpu é figuras. Ten, ten figuras, ten, sima ten, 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 ten figuras i ki nu ta fla muzikal, tanbe ten figuras ki é di pauza. Múzika é konstruídu pa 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 kel mumentu ki nu sa ta kanta, mas tanbe ten kel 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 pauza ki nu ta uza. Nu pode papia di konpasu, ten más o ménus é 3 konpasu ki nu ta uza, konpasu bináriu ki é 1, 2, 1, 2, 1, 2, ten otus kuzinhas ki dipôs nu ta djobe, ki ten konpasu ternáriu ki dja é 1, 2, 3, 1, 2, 3, é ta assim, 1, 2, 3, 1, 2, 3, enkuantu ki 1, 2, 1, 2, bináriu, 1, 2, 1, 2, dipôs ten ternáriu ki é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ten kel Kuaternáriu. kuaternáriu ki dja ten é nu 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 pode dixi ta dixi nu ta bai pa kel li undi? Eskerda ta bai pa meiu ta subi ta fika si 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ki pode ser si. Dipôs 3. Tipo batuku. É ternário. Dipôs ten kel. Não, não. Ok. É mais, é, é mais ou menos e kel. Agora tem kel dinâmica que que dja dja ten kel piano, música piano, ten ten mezo piano, ten forte, ten fortíssimo, kel li ta ba, kel li é ao longo di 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 música ki nu ta faze tu tudu kes kes manobra dentro di di música, mas dja konpasu ternário, kel-la ki ta da-nu kel ritmu pa nu sabe modi ki nu ta ta sin. Agora tanbe asi pa nha disprevenidu N ka N ka tevi un estudu aprofundadu pa N pa N fla Kel-li so pa nu so pa nu ten ideia ma sobretudu múzikas óras ki nu ta fase ma nu ten ki ta leba en konsiderason sertus normas i regras ki é ka so aruba ka kanta pamodi bu sa ta oia ma oxi pur izénplu Ten artistas, N ta garanti ma ten artistas ki ka sabe kuzê ki é konpasu ku ki ta bai na stúdiu, ka ta konsigi marka ténpu pa pa kanta. Nton ki produtor ten ki ba striba ku el pa fla-l, oia, múzika ten un ténpu ki kel-li ô ki kel-li ki bu ten ki ta ruspeta. Nton, mas ten artista ki ka konxe kel-la. Ten un monti, un monti ki ka konxe. Mas bu ba ta oia un monti ta entra na fama, ta ser famozu, mas bu ta oia klaru ma si bu bai djobe-s pa ses pa norma muzikal, un monti ta reprova. Ka ta pasa. Nton, é so pa nu ten ideia, kel-li, objetivu mesmu di konbersu di kel-la, pa bu mostra-nu Ma múzika é más di ki sinplismenti abri boka kanta ô fase kualker disparati i publika, ou seja, ma múzika é algu ki N pode fla ma é algu divinal, ma é algu ki ta transmiti un inerjia ô ki ta transmiti tudu un armonia i un i é algu ki pur ditras óras ki nu analiza ten un monti kusa ki ki si kalhar nen nu ka ta intende, nu ka ta persebe. Nton é kila. Nton la nu ta ben odja tanbe ma Antigamenti na Kabu Verdi nu tinha un manera di faseba múzika, mas gosi nu tene otus maneras. Nton, lagu nu ta faze kel kiston, modi ki nu sta? Será ki nu evolui a nivel muzikal o será ki nu bai pa tras? Bon, e kel-li na na nha forma di odja, pamodi nu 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 ka debe poi poi pa pa baxu nada. E mas e Giovanni stevi ta papia ma gosi ma mas ma bu ta xinti tentadu pa bu agrada algen. Mas primeru nu debe agrada nos kabesa. Mi primeru na nha kaza N ta faze kumida ki mi N gosta, N ta kumsa faze kumida pa N da algen ki sin. E nos gosi dja, mi dja ki gosta di nha musika tradisional. N ka meste nen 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 bai nen bai i poi a tenpu nin sa ta papia felizmenti gosi sa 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 kes sentrus interpretativus sta tanbe gosi kes auditorius sa ta fazedu e la ki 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 si kalhar nos ki é mas antigu nu pode bai pa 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 nu ba manifesta akilu i i la kenha ki sa ta bai dja sabe kuse ki e kre kuse ki sa ta lebal la mas si si un sa ta fla sen poi pa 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 baxu Perde txeu. Me mesmu na a nível di múzikas relijiozu. Si bu djobe kes múzikas di kes di kes antigu, tantu i mensajen kuantu melodia éra divinal sigundu bu ta fla. Mas gósi dja dja fika light. Dja dja fika light. Pur isu ami na nha forma di odja I kuza sa ta disgraba sima gosi tera sa ta da midju sen gostu tanbe sen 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 substima i kes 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 prontu la la si si é forma di di ganha pon é si mas dja é kon kuza dja ku sa ta fazel pa sai di di amagu di bu di bu ser pur isu ki ki muzika É é ke kela sigundu bu bu papia ke ke musika é é divinu el é ta sirbi pa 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 terapia pa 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 bu terapia pa terapia di otru ma dja N ka sta odja kes musika li pur izenplu bo bo dja na na un sala di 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 operason ta ta podu kes musikas klasiku si pa pa trankuiliza algen mas axanta na iasi oras ki es ta bai ku tudu kalor ki podu un kotxi poi kenti mas sori sta bazanha pur isu mas prontu é kela ki fetu É si mesmo. É, é, fica mais si mais agitado. Agitado. Depois, agora, funaná kotxi poi ka un música bo sta xintadu asi paradu bo ta obi, é un música ki ta leba-u a movimento. É, é, é. Mas bo ta oia claro, às vezes pessoas ta poi kotxi pó bo xintadu na iasi tem di praia kotxi pó, bo ta txiga kasa kansadu so di obi ke kotxi pó. So di obi kotxi pó na na kabesa ta matxikau, un bes bu ta txiga kasa mas kansadu ki sima si pode un música mas relaxadu, mas relaxadu, mas trankuilu, sabe? Kazu di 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 Giovanni, por exemplo, toka un baixu, un po un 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 ritmu di baixu na na kotxi pó é é diferenti di un músika ki ki Zé Carinha Rinaldo ta kantaba un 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 funaná. Quer dizer, e ta, e ta exige mais. Enquanto que, que kotxi pó, é tum tum tum. Mi, mi, pronto, um ca. Que é muito, muito coisa. Por, por isso. Gosi ku apenas é ka nada, N lembra di Tom Martins. Nu pode kanta Tom Martins. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. É só um cheirinho. Exatamente, sim, falaram nisso. E ritmos antigos, que os ritmos antigos na Cabo Verde. Por exemplo, agora escuta o Obispo, tá gente meus músicas que faziam diferente. Por exemplo, até para uns ritmos mais internacionais de Bob Marley, de Lucky Dube, se igual ouve esses ritmo de reggae, embora reggae ainda continue a ser tocado, né? Mas se ouve essas músicas, eu tô maneira que está trabalhado mesmo, notas, dedilhado, maneira de também ter instrumento baixo. Então, mesmo também que as músicas dos nossos games antigos, é tudo instrumento, me era tocado mesmo. Por isso que pessoas, para fazer uma música, tá passar tempo dentro do estúdio, horas dentro do estúdio. Nunca me estive aí longe internacional. Joy Grace Évora, música de Beto Dias. Exato. E tá sentindo trabalho próprio. Da gente trabalho, da gente música, música tocar, da gente instrumentos mesmo. Embora e que as instrumentos computadorizados, eletrônicos hoje está facilita teu, está facilitando o teu trabalho de produção de música, mas só que as músicas tocaram tem muita energia. Yeah. Tem É, muita sim. energia. É, sim. Tem sim, tem sim. Aquela. Kaburiga, Sinkapatia, Mingresso, Bobi Bobô, Sinka, Chiganabo, Crescentivo, Bazu, Taventili, Kaburiga, Sinkapatia, Mingresso, Bobi Bobô, Sinka, Chiganabo, Crescentivo, Bazu, Taventili, para ali, Jovem para mim. Nunca tem culpa, senhor, desfazem-se. Sem jeito, com palavra, mas ninguém tá mal, mais que mim. Para ali, jogue pra mim. Nunca tem culpa, senhor, desfazem-se. Sem jeito, com palavra, mas ninguém tá mal, mais que mim. Toma ele pouco, ele quis empanou, o merecemos, mas que lenha tu. Toma ele pouco, ele quis empanou, o merecemos, mas que lenha tu. Toma ele pouco, ele quis empanou, o merecemos, mas que lenha tu. Hey! Liga, se capatia, me ingressou, ouvi voz. Singa, chiga na bo, crescitivo passo da ventimi. Liga, se capatia, me ingressou, ouvi voz. Singa, chiga na bo, crescitivo passo da ventimi. Para ali, jovem para mim. Nunca tem culpa, senhor, desfazem-se. Sem jeito, com palavra, mas ninguém tá mal, mais que mim. Para ali, jovem para mim. Nunca tem culpa, senhor, desfazem-se. Sem jeito, com palavra, mas ninguém tá Bom creu, Bom fica sabe, mano. Então gosi di dja é pa nu caminha pa reta final di nos conbersu, né? E produção, sta ta grava dja? Áudio sta ta grava, né? Bom, si ka sta ta grava dja é grave, kel música ki nu ka canta li kel li bali pena. Mas não esquece, dura depois na grava. Ah é? É kes kusas. Li na fin. Li na fin. El ta enganou. Ka nhos fase kes kusa li. E nton é dizafius, é dizafius ki nos ki nos nu tene. N ka sabe si kal ki é futuru, né? Kal ki é planu pa futuru di di nos enkuantu enkuantu algen ki ta ama múzika, profesor Nelito enkuantu algen ki ta ama múzika, Giovanni, ómi ki ta trabadja na banda, ta toka na banda. Bon, senpri tanbe faladu na banda i aven ta fla na na Kabu Verdi pur izenplu i bandas persistentis ki ta didika pa banda mesmu ka sta ka mutu nu ka mutu tene ten alguns asi mas nu ka mutu tene bandas mesmu ku ta oja pesoas fokadu pa kel kuza o no kin ta fla prublema di banda pur izenplu bo ta toka na banda yo sai prublema di banda na Kabu Verdi ki tudu mundu ki sta la dentu ten si objetivu ten si vida nton ker dizer manhan dja sa ta da-m prazer di viaja N ta bai N ka ta ben mas. Pon ya tipo banda é completamente terciário, nem ka ta secundário, é terciário. Es ta la terceiro lugar ou quarto. Então ami dja N ten nha planu, então tipo nu ka nu ka ta fazi com com lead, nu ka ta fazi nos planu djunta pa ki mi mesmu stando na banda N podi fazi nhas kuzas sen sen sta ta ausenta. Por isu ki banda na Cabo Verde ka ta pega pamodi kel kes kuzas la, bu sta. Então Giovanni El ten, el ten kel dizafiu la, el ta toka na banda, mas Giovanni ta el ku si gitara ta faze milagri, ta faze el ta faze kuza sabi. Nton el ten kel dizafiu la di kuze, di di traze, di traze kuzas ki bali, melodias ki bali pa pa kumunidadi, melodias ki bali pa pa juventudi, ne? Pamodi nen senpri tanbe moda, nu ten ki ta sigi moda, nu ten ki ta da Si nu si nu sai ma kel kumida la ka presta, tudu algen ata kume, ma no nu ka ta kume pamodi nu sai ma ka presta. Nton, si no nu ka ta kume tanbe nu ka ta krê da algen pa kume pamodi nu sai tanbe ma ka ta ma ka i benéfiku pa nos. Nton kela ke ke kel grandi kel grandi dizafiu ki nos ki nos oxi nu ten. Abo N ka sabe si nhos krê fla algun kusa inda pa nhos transmiti pa gentis ki sa ta sakutanu, dipôs bu ta xinta ku uns dos melodia tanbe. Helena, nen ka da-u palavra, eh? Não, sa fixe, ami sa ta apresia li pamodi ami N gosta txeu di múzika. Ainda eu un bebê li na nada N ka sabe ma komu N sabe ma N ten el fortimenti dentu mi tanbe suma bu fla. Nton ora ki kuzas é instrumentu, ora ki tema é múzika N ta kre sta la pa N prende. Nton e pur isu N sta li ta sukuta nhos son toma aula. Sertu. N ta kurti múzika dimás, N apaixona. N tene viola na kaza inda nen ka prende toka, N sa ta buska un pesoa instruídu pa inxina-m, mas axu ki N ten ki bai internet pa N gana toka kontini. Dja N kunpra tanbe un tanbor pikinoti. Ami tanbe nha sonhu tanbe pa N ten tudu instrumentu sima nhor li. N ten tudu instrumentu na kaza, ma pa N prende nen se un básiku. Ti ka N gosta txeu di kria un rítimu di meu, un rítimu tradisional. Mas un ritmu ki ta uza más kuzas di natureza, pur izénplu, sima kel-li ki fla txoma vara da xuva, si? Nton, N gosta, N gosta óra ki nu ta konsigi panha son di natureza pa nu djunta ti ki nu da un beat, un kuza pa toka, pa kanta dentu di nos melodia. É kel-la ki N krê. Nton, alvês óra ki bu ta konxe instrumentu, bu sabe kapasidadi ki el ten i di undi ki sima bu fla kel óra, nos korpu é un instrumentu. Nton, nton ora ki bu odja ma ten kel posibilidadi la ki bu ta axa ma bu sa ta, ma bu sa ta odja kuzas lonji, nton bu ta fla, no, é di la ki parti tudu kes instrumentu, é du korpu, nton é di di sonoridadi, tudu kila. Nton, ta faze-m inda akridita ma é pusível ten un son a partir di sons da natureza. Ora ki bu ten instrumentu di fazer a partir di la ki bu ta prende, bu ta konsigi Semelha, pur izénplu, ten kel kel-li N atxa-l interesanti pa ta da son di pasarinhas la ki sta djuntadu, N ta fla, Nton, é kuzas ki bu ta odja bu ta fla, realmenti vali péna sta un momentu ku natureza ku pasarinha kapta, kapta kel son. Ami N tene monti son gravadu na nha móvel di óra ki N ta ila midju, óra ki N ta kotxi. Nton, tudu kel-la N tene kes son la gravadu, kel-la N ta akridita ma un dia ma N ten djunta-l ma el ta da un kuza dretu. Nton, ten kel txeu. Nton, ami, ami un bebê na área di múzika i mi sai sai mo ki N gosta txeu di múzika, mo el ten el ta toka, so N ta fla-l, N ta fla-l, toka nu xinti li gana kanta, alvês ta sai kuzas inspiradora. Nton alvês ami N ka tene fadiga ku kanta pamodi ami N ka kre kanta pa fama, N kre spresa kel ki N kre fla. Ma na kel spreson N ka kre N ka kre traze so kel múzika, kel públiku, kel kuza. N kre traze un kuza ki ta dexa un legadu ki ta ensina nha fidjus tanbe. Un instrumentu para alén di kel ki es ta kriadu ku. Oji nu tene kel-li, má N ta kridita ma manhan nu ta tene kuzas más evoluídu ki kel-li. Até purki nu tene nu tene kes ki ta da so beats, suma ki ta fladu, ki bu ka meste nen kel-li más, bu ta Ka é nisisáriu kel-la má. Nton kel-li so pa konplimenta kel-li ki nha ki tene sa ta valoriza poi es sama algun dia sa ta ba ta perde. Nton ami ami N kre foka na prende kes li pa N odja si N ta konsigi guarda kes ki ki na nen ka ten konhisimentu na se profundidadi. É mais ou menos isu. Pur isu ki N sta li pa N prende ku nhos. Yeah. Ah, un dikas. I ami N ka mutu sa ta kre gosi bai pa pa net. Sima bu bu fla, si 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 bu atxa un pesoa ta orientau di midjor forma kaba e ten un métodu un métodu através di kel métodu bu ta inkorporal dipôs bo bu ta kuza di bo pamodi prigu di net bu ta bu buska pur izénplu un aula di violon. Logu dja dja parse mas otu pa baxu, dja dja da un dika, bu ta pega. Bu obi kel otu, na xa-m pega kel, bu ta fika ku nen un nen otu. Bu ka ta fokaliza, purki kel-la é si bu si bu pega un pa bu kunfia nel, logu óki ki bu piskiza mas un ki bu atxa, bu ta fla, nau, kel-li kre más midjór. Nau, kel-li kre midjór kel-li. Bu ta fika sen un kusa sen otu. Bu fika sima bu ta kóre ku ratu, bu fika sen ninhun. Pur isu é bon go si bu tene un orientador go dipôs go bu ta bu ta konplimenta go ku. Ami bu ta kre rikora kes kuza ne ki pa bu fika mas pratiku, ma alves e ta kaba ku ta pou fuji di kel tipo forma di expresa mesmu, pamodi bu ta panha bu e sima ora ki nu ta kanta un musika di sertu artista, bu ta kanta tantu ki bu ta kanta bu propriu letra na kel beat di kel artista. Nton é pur isu ami N ka mutu gosta di kel kuza la propi pamodi ami N ta kridita ma inda N ka diskubri nha nha tonalidadi di di kanta, nha forma di kanta. Nton pur isu N ta kridita ma si gosi mi N konsumi, gosi ki N tene paixon na kanta, mi N konsumi múzikas di otu artista N ta kaba N ta bai na ses linhajen, N ta kanta sima kel otu, sima kel otu, ma mi N kre diskubri un un linhajen di meu. Si ami N ta xinti ma N ta ma N ta expresa dentu del, mesmu ki seja so un mesmu ki N ta bai na tudu son, ma un kuza di meu. É mais ou menos isso. Por isso N ka ta mutu kre kora kel ki es ta kriada pô bu ta ta influensiau bai na kel ritmu. Ta bebi go, ta bom, e ke tu tudu é prisizu bu bu bebi, mas so so go ki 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 bu ten ki sabi gora jeri, sin, bu ten ki sabi pinera pa odja pon, e tudu tudu ke kes ki kuza es bebi. La la propi ku ta kaba ku kria di bo, ku konxi. Sim, óras ki konxe kantu bu ta kria di bo. Sim, aha, ya, aha. É kela. É kela ki é ki é objetivu propi, pamodi kria kriason senpri nos nu ka ta kria nada di novu. Isso, isso. Di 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 zeru nu ka ta. Melodias ki bu ta faze dja é ka di novu. Deus dja fazeba el. Isso. Aha, é verdadi. Nton é di kes ki es ta fazedu ki nos nu ta ba ta pinera nu ta kria algu novu du fetu, né? Sim. Nton kela ki é ki é propozitu mesmu. Mas, sta na mundu di múzika N ta atxa más interesanti óra ku sta pértu di pesoas ki sta na el mésmu, nau N prokura kuzas txeu na neti. Má, sima nhos sta li ku instrumentu, konta stória, sai ma bu ten un spiriénsia na ária, pur isu bu sta li, bu kunpra-l ku un objetivu, sa ta inxina sima bu da-l, bu el fla ma el prende ku bo. Nton, é diferenti morar ki Ki bu ki un pessoa un pessoa inxinou bu ta kaba bu ta bu ta expressa di bu forma e ta konsigi odja tanbe pa ki ladu bu sa ta pindi sa ta ta fla no dja N odja ma bu gosta mas di keli sa N djuda-u mas na kela é diferenti ora ki algen ta xinti-u é diferenti nton é bon dimas. Exatamente é kela. Professor mas algun Mesmo axega tanbe li? você abo aula na internet tipo abo alves gosta di bu Djo pui video la pa odja. Gosi di pur djo txomadu la pa fla otu kuza. Djo ei, djo perdi kel foku. Djo perdi foku, ya. A Santa el fla, nen bu pudi nen ka da pa tras pa ben el fla, nen bu pudi ka kontinua. Ma gosi yo sabi ma tra tenpu pa bu atxa un pesoa pa dau aula. Djo sabi ma ora ku e pa panha kel aula mi sta la mi e sa dau aula manenti si. Dja foku é na kel aula mesmu. Ya. Dja aula na internet tipo. Internet mas é pa bu Pa pa bu aperfeiçoa você ya pois É pa aperfeiçoa ya ya e si Di kela pois. Bon, ami kre úniku kuza ki N ten é ma ma nhos surprende-m sima nu flaba na inísiu, N ka N ka speraba ma éra si, ma mas kantu bu ta fla algun kusa dja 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 sai, dja dja sai Nau, dja sai monti kusa. I prontu, dja N fika kontenti, dja N fika onradu i i i pa nhos sai la di undi ki nhos Kuza pa nhos ben li nha kasa, kel-li dja é un onra, é un onra, é un onra enormi. Pur isu dja N ta agradise i tanbe dja dja nu konxe, dja kel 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 kria kel kel lasu li dja é bon. N ta spera ma ma ka ta fika so na kel, independentimenti di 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 kel aspétu nu pode ben go sen sen kel E finalidadi di ben, sin, dja ki nu ta sta más avontadi, purki nu ten ki ten, si kalhar, un sertu kuidadu ku alguns kuza, enkuantu. Pa kada koxa di kualker manera. Ma N ta spera ma kualker dia ma nu sta ben. Bo pa nu ben brinka go. Ami mi tanbe pa N bai pa N ba konxe. E si bon, N dizafia propi Misael na kel kaminhada ki nos tinha, ki N fla pa leba-m, pa leba-m, pa leba-m pa N ba ku nha. Minha pikena la pe ba dezanuve un bokadinhu. Prósimu dia 31 di dizembru nu ta bai. Até antis nu tene intenson intenson na faze más un kaminhada pa la, pa Pedro António. Vamos ver, di akordu ku ku tempu, ne? Si txuba ka ben ki komo es ten alguns alguns parserus ki sa ta ben ki kre pa nu pa nu kunpanha-s pa kaminhada, nton dja ta ser tudu mes di agostu li, vamos ver. Ya, ya. Ma é mesmu un grandi kontentamentu, alegria di. Konbersa li troka Kari sta pertu di nha brother E dura nu ka juntaba txeu tempu asi Nton é kel la ki é nos ki é nos objetivu Objetivu é di kel ki nu sabi nu transmiti so é Pamodi nos nu ka perfeitu na nada Múzika é un kanpu imensu é un kanpu vastu ki bu ta prende kel la bu ta eh inda ten kel la pa N aprende Nton é senpri é sima konhisimentu Tudu konhisimentu é si bu ta prende di gosi bu ta oia ma bo é Tão buru inda ki inda faltou un universu di konhisimentu pa bu ten. Nton é kila. Ma Giovanni gosi bo ta inda-nu un di sel go, orijinal go. Pamodi ten un kes N ka ta fla nada bro. N dexa Giovanni ta skodje. Tá em kal ki pa N toka mo? Kal ki sa toka? Nan, N ka sabe, ta dipende di bu múzika. Toka un kualker. Un kualker. Tudu ta sai son sabi. Dja enxugadu pa N ka straga. Nu debe sin. Ei, abo la sin, ka bu dexa ninguém baixau. Obi, bai. Sabi, ah? Kel-li é un trabadju di mi ku uns amigus la. I undi N pode fla ses nomi? Klaru, klaru, klaru. Ya. Undi ten Alex Junior, é más konhesidu pa Alecon. Ten tanbe i Alex Orte. Ten Edilito tanbe, ki é fidju di tiu Nelito. E el tanbe é un di nos parseru. Undi undi es sta e ta da-nu bué di mural si. Ya. Certo. É música ki ta ki ta eleva autoestima. Pois. Ta eleva autoestima. Kel-la ki é intenson mesmu. É kel-la é kel-la ki N sa ta fla abo, ten ki ta Ya. ten ki ta ben Pois. E Edna. Nton, kel kel-la ki N sa ta flaba e abo ten ki ta ben kontribui ku kel kuza ki ka sta fasedu. É kel-la, ya. Gosi ku ben ku músika di kel-li di elevason di autoestima. Bu ta oia klaru, o ata kanta Pois, pois. pa ben di pesoas, pa pa ki pesoas Pa xinti, dispertar. pa disperta, pa pa Certo, pa certo. valoriza se kabesa, pa oia ma el é más inportanti, ma el ki é más inportanti di ki tudu. Pois. I ao mesmu ténpu el ta valoriza kel otu kel otu algen ki sta na se ladu, sabe? Certo, certo. Nton kel-la é un super múzika, ó. Kel-la N ka N ka konxeba inda. Kel-la. Já é novidadi pa mi. Pois. Melito, dá-nu di bola. Ami, não, ami nka ten. E Não, os bu ten. instrumentos? Bu ten, bu ten. Ó. Não, até, até poemas N ten go, Ó, N ten ó, kal go. múzika, kal múzika bu ganhaba N ten. i tudu mundu kanta? É bo, mi N pe, N pegaba morna, N pegaba coladeira, dipôs na, na, na fin N ben, N ben finda ku morna ku coladeira. Dá-nu un des. Ou un coladeira tanbe. Ta coração. Não, nton nu, nu pode djobeba terra bo sabe di. Terra bo sabe. Terra bo sabe ke mistidu un xistantu pa kada omen vive sima jenti. Terra bo sabe ke mistidu un xistantu pa kada omen vive sima jenti. Ma nha braço perna ta habitual ta bate Triste que flor Sima cariz na cimenteira de gente Pa depois bem ficar Nha amor na féria Na miséria de um tchuba que cabe Foi tambor vazio Na bu partilha barrera Ku kes ki ka trabadja Era bo saber ke mistidu xistadu pa kada omi vive sima jenti Era bo saber ke mistidu xistadu pa kada omi vive sima jenti Oh, na empresa estrangeira Sem reforma nem pensão Era bom saber que mistidu xistadu pa kada omi vive sima jenti Era bom saber que mistidu xistadu pa kada omi vive sima jenti. Nton, alvês é é nisisáriu óras ki bu produzi en série pa arma para pa bu lenbra ki produtu bu produzi li pa bu tenta midjora-l pa bu Pa konsega. midjora isu, aham. Sin, nton óras ki bu fla pega na múzika ki bu tene, N ka tene ninhun asin, ma e tene, e tene un xis, un xis múzikas. Kel-li sin eu podia kantaba un própi ki mi nha N sabe kal, ma. Mas N ka sabe Nha si sa ta múzika ta lenbra. lenbra más ki mi. N ka sabe, N ka sabe si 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 kuza, si sa ta lenbra, mas prontu, si ka ta lenbra tanbe nu ta nu ta kuza, nu ta bai pa un más fórti si nu ta finaliza kuza di un bes sô. Tanbe nu tene konpromisu di tardi ki nu kre ki nu kre bai pa el. Bu ta lenbra ô pa nu avansa? Nu avansa, N ka sa nxerga kila, N ta ri txeu. Bu Si ta nu ri. N ta ri. Ami N gosta di kuza ki ta bai kuza Pa ki ten. pa nu faze-s nu faze-s prazer, nu da-s más mudernu asi. Isso. Pa nu faze pesoas prazer, nu ten ki ta agrada tudu mundu, pamodi sinon. É verdadi. Gary ten ki fika más kontenti. Ah, el tanbe é artista, el ta skrebe letra tanbe. El ten alguns ki dja ki dja sta ta trabadja pa kila tanbe. Nton sta bon. Deus ta ta abensua nhos tudu, ta abensua nhos grupu Ya. i nhos ta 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 txiga na undi ki nhos ta almeja. É kila. Mas senpri pé Finkadu. firmi na txon. Exatamente. Un más mudernu si. Da mudernu. Da la. Pa nu oi? Sim. Se ka ki ten un ki N gosta ki N ka ta kanta manenti kel sem juiz ku. N pasa txeu tenpu di vida na tenta tinta rilason Skriba tentativa di fitxa na un prizon Alternativa des nha vida é disliga nha imuson Pamodi sufri na pasadu Nos tudu ten kel trauma Kel algen eradu Ki abri kel nos vida ki nun tenpu inda ka fitxa Medu torna magua ki prifiri nen ka riska Pasa di kama en kama senpri ke xinti karenti Ka ten mudjer ki txiga si bo ka omi sufisienti Bo faze-m pensa diferenti Ta nase un flor na lixu Ba sorega kes simenti Dja N sta prontu Prontu pa N larga tudu Un obrigadu sinseru Akredita ben la di fundu Nha maior prizenti é un futuru ku bo djuntu I bu kre ser mudjer di omi más filis di mundu Ben di Lonji, lonji di nha pasadu Txiga liga faze parti nha planu Bu kobra un omi ki ka kria kobra Saraga tudu Ka sta priparadu Mi ben di lonji, lonji di nha pasadu Txiga liga faze parti nha planu. Di vida na tenta tinta rilason Skriba tentativa di fitxa na un prizon Alternativa des nha vida é disliga nha imuson Pamodi sufri na pasadu Nos tudu ten kel trauma Kel algen eradu Ki abri kel nos vida ki nun tenpu inda ka fitxa Medu torna magua ki prifiri nen ka riska Pasa di kama en kama senpri ke xinti karenti Ka ten mudjer ki txiga si bo ka omi sufisienti Bo faze-m pensa diferenti Ta nase un flor na lixu Ba sorega kes simenti Dja N sta prontu Prontu pa N larga tudu Un obrigadu sinseru Akredita ben la di fundu Nha maior prizenti é un futuru ku bo djuntu I bu kre ser mudjer di omi más filis di mundu Ben di Lonji, lonji di nha pasadu Txiga liga faze parti nha planu Bu kobra un omi ki ka kria kobra Saraga tudu Ka sta priparadu Kal padas ki pa N sigi si kurason sta kebradu Mundu di kurason partidu Mundu pai poku maridu Tanbe notu monti mai poku spoza Nes mundu li bo é mudjer di nha vida Mi ku nha kabesa na seson di terapia Pididus i pididus di diskulpas Dia siginti N toda konta ku deskulpa Monti korti ku kontinuason Di fatxa dona di bo korason Finalmenti nha kurason dja konkorda ku nha menti Debe versu di es tipu debe tirmina tipu Bu kolar kombinadu ku bus brincus Kel altar i brilhu di bu bistidu Prontu mi dja N sta priparadu Mi ben di lonji, lonji di nha pasadu Txigaba li ka faze parti nha planu Bu kora un omi ki ka kria kora Saraga tudu dja sta priparadu Mi ben di lonji, lonji di nha pasadu Txigaba li ka faze parti. Ta da pa nu bai atua na na festivais so nos ah. Ok, ok pessoal. Muito obrigado a kada un di nhos. Giovanni, obrigado. Obrigado a nos. Nelito, ka ten komu agradese nhos, Helena tanbe y ekipa di Sension ki sta li tudu prezenti. Obrigado nhos tanbe ki partisipa ku nos a nivel online ki sta ta odja es video li. Y nhos subskreve na kanal djuntu pamodi nu tene mas produsons pa nu faze, mas y matérias pa nu traze, mas konhisimentu pa nu troka. Pur isu, nu sta djuntu, nhos subskreve, nhos partilha, sempri li, sempri nos, mó djuntadu nu ta bai lonji. Brigadon! Obrigadu nos. Obrigadu. Sopa ku fejon, tempero margós. Escababa, Oh mamãe escavava, oh mamãe escavava, ele só que fica ali. Escababa, oh mamãe escavava, oh mamãe escavava, ele só que fica ali. Oh mamãe escavava, oh mamãe escavava, ele só que fica ali. Escababa, Ele só que fica ali, me fica com minha limaia, oh mamãe me censura. Ele só que fica ali, me fica com minha limaia, oh mamãe me censura. Escababa, oh mamãe escababa, oh mamãe escababa, eu só quis ficar ali. Escababa, oh É cunhaque vem, é cunhaque tá vai. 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 É chega a hora e não vai. Na bem compor. É chega a hora e não vai. Nhara que quinhatará, com bem compor. Nha pai trocar, se rapariga, será minha mãe, ela fazer banhici. Nha pai trocar, se rapariga, será minha mãe, ela fazer banhici. Me quando de madrugada, Só na rua cantar, sem pai, sem pai. Adora de madrugada, me só na rua andar, sem pai, sem pai. Já vai trocar, será parida, será minha mãe, ela fazer banhici. Já vai trocar, será parida. Será minha mãe, Malcriadu ka ta entra li Nen bu mai, nen bu pai, nen bu katxor ka sta li Malcriadu ka ta entra li Nen bu mai, nen bu pai, nen bu katxor ka sta li So sabi, so sabi Ben pa nu ben brinka So sabi, so sabi, so sabi Ben pa nu ben brinka So sabi Maninho é nha Carlota Nha que luz Nha que princesa carapá Lembra noite cidade Nha maninha, nha Carlota Nha que luz Nha que princesa carapá Lembra noite cidade Oh, Não tá vacilar, não tá vacilar, não tá vacilar, não tá vacilar. Chapéu de palha É mi que tem, chapéu de fita, é mi que tem, Chapéu bonito é mi que tem. Nha chapéu já Ganha fama, panhola na charinha Na casa Antônio Fama, na conquista do menininho. Nha chapéu já Ganha fama, na panhola na charinha Na casa Antônio Fama, na conquista do menininho. Não, minha camisa não, se não, tá que sério. Não, minha camisa não, se não, tá que sério. Ah, minha camisa não, se não, tá que sério. Oh, não, minha camisa não, se não, tá que sério. Nhos kria más, nu ba pa nos kasa.